nche no mwobisa bwomboremi bw'echinsu indega kwa niaba ya Biovision Africa Trust kilimo hai tuchikwegera igoro yo bumanyi na ngakitogo chikokoro burimi obo bw'echinswe marekero kwa kone chinsu ya mbetiri kora kuliriri naro lirenga ni nsu kuli nandu mubiru uli buya ensu mayetebwe omuntu kunyisira bakorere kananga kyali buya igongo korera kana smart igani ensu karibu sana mwana mwanchubuli linga Jessica Omete na tusanganere ayebwanchete ensu otamaiti ensu buya bwensu ngaki ensu ko tugunga kieko kora ngayeko bekwa lera mangana tubwatama ya kilimo hai noro umurobali Biovision Africa Trust na Biovision Foundation ndio waisani mwanchubuli nchekuru kwa Geoffrey Sarigo Jessica Omete na tusanganere eyemo asemo ketukonera obutugibwe chinsu why fish farming na sigi tuko chinsu na ande invite kibubwateli tangani ketuku chakobo tugibwe chinsu ngeto keke gali tangani. Asante sana Maralia. Chinsu nchibwate faida yae chinsu nechingia. Kwanza kabisa chinsu nechibesa. Chinsu nendagera. Na ande chinsu nabachiko Montegas. Alafu kerote tuko chako buri miyobori tangani lazima o evaluate resources chao omanyanga ulingo sono bwate chibitoki bingana ngaki na ande mbore myo nto bwata ina yogo chaka obore myobo go chaka se large scale ogo chaka se small scale yokonya gose yokolinka Ebono kertugo jo kwanera igoro yobole mebwe chinsu totebingo andake most common chi type chinsu chigo tuguno boli bokolekana anamara siro bale gusi mono chi county ya gusinya na Nyamira. Asante sana. Chinsu nto bwate type chinyinge chigo tugu mono nabane baita babakabake mono tukwa na bali babuchaka ningane tinkwa na igoro ye chinsu chi type ibere ekikerege koro ne yendere enkonye egekoro enkonye tilapia and catfish igwa mwanjo muligere dino mategerali egekoro nenkonye nabura nyana kikwali ga kunyumba na kiyako eraboni bone egekoro nenkonye ase kitogo tukirege koro nenkonye ase chirijo nchito cyana mira na gusi kisi ntanga nirege koro ingege koro ekebwate the maturity rate yae ere inse buna kerore netabya chinsu cyao kochakire miti nyista achakire kogesa chikire table size enswero rabeke sanioli nande market demand yege koro ere igoro aya ngiche alafu fingerings chiae abana bari bechinsu togo beka sendani turatebe chimahanu bono kibiri na abana bakoro gosi chimahanu ni jigisese readily available asenyito bwate chi farm cheito chigo zalisha abana abayiga chimanu echi bono nko imizo mo oyoro ntegerete no yoro ndigerete nga obore miara chako buya no bwe da chinkonye gose obwe bikoro chinkonye na chire chitwanyoranga echigo kina bwango echiwate ni weight rendito asegekegeke meaning nga endagera chigotumeka endagera enke asegekegeke bona kyo konyora abantu na ninchi bwate nyame nyinge so that kero umuntu atekora value addition tekora sune samosa yensu amandasi yensu okonyora gutumeke fillet enyameri korwa senkonye kwanye kuri amandasi yensu murari obo babuli barose tisingi ya lindazi nalirire ose samosa watabona abantu bali balisa bumani no butamanyente fillet no ire ga town obukunyeli obo oba ensu enyameri yensu ya roseti lindazi bono na kokonyora mga abantu abange berijoni to yagusi togo tugenkonye usege koro asenge nje sababu icho na natebire bono umuliminari gali ya aboniga Jessica uguseni ncho nsarigo uganeti kuchakubule mibwichinsu nandeke nepi mami unolega uninkoroche gwaigule byano ganitubeke ndani yali uganituchake umugaka ga gusomo sae bono gwakoro skuru uganituchaka ule mibwichinsu Jessica no alega iga ekiringo mubodi ne cube ya it is for your benefit you to get na gotegerera ine nkieke what are the factors mindu kibiga ago consider eligera chake ubuli mbwichinsu utarachaka ubole bwechinsu na mache chinsu na mache because chinsu chimeta mache ntubuna abataala mnatuike ground ngege nteketanga ntukurigeringa nubwata mache kera tuarigere nubwata mache ayanga kiara ago kama usena mache are agendereta ko bororo because chinsu ise production cycle ya yon speech taketa mache alafu turigeringa nubwato bulimo space ninga enganangaki alafu korugabu torenga ntaipu kiendani otagete
ntubuna abatala mtokore kintu kuringa cost benefit analysis tubwate morali tubwachi ndani ekiya kawaida cyanka igachi ndani aina 3 ntubwate ndani eri yaroche kiri cyakare tokoroka aten pond eri okore matu aseriro bari clay soil dikonyara gutanga amache arafu amache aterema kwabeka ebimanu birororo birabyagenderera kobera ororo byagenderera kwama arafu ntubwate ndani ende most of the time bon tokobekera abari baitu bachakire gwa adopt kusina nyamira ekorokunga eline aponda tokorema ana se line aponda tokubeka se ase riro bari tanyare ko hold ya match kera tu amacha akonywera twamanya ko rema byabu n'abatala mtwabera buswa supervise arafu twaresa karerigoro ya 0.5 gauge thickness line aponda twabeka amacha orora amacha gwatwaye arega bida amacha yegesima osa amacha embura nduri gotumeka chlorinated water asengencho yembeo chinswe chiganchi tagete pia naboko beke ndani ende nkagali ekorukwe raised pond ogotumeka talazima oremego chinso manya kobeka risakara morigereria naboko be ogotumeka amagogo the off cuts obe ochiraise 1 meter alafu ochwari sakaririga igoro na radio beka macha neine ndani ende alafu keromo omoremyo igatete gochaka oboremyo boiga kero twarigereria mache twarigereria space pia nkorora tureri riroba ndiriri koiru no mogoko bwembura kero embura yature because isikoba ne floods inchiroro chinsitu chiashire bono tokobeka on a very gentle slope so that ya macha itatereme embura ne chigotu techikoira chinsitororo then kero twarigereria ebi ntebitorigeri security insuchi tontogo chibeka ase security etayo because predators nweni ntumwanya abantu predators nabo koiberu chinsikuru ndani lirote tako gasonyo rensunchi wani chine chi factor chine no muremi ontegerete so ndigerete gwente ko consider before acha kuburimi bwiga bwechinsu igo mami ko igure predators ni minto biri bikembeta chinsu ko roche no abaka gwende no ere mago ngama ne bibakide binto binde na ntumwanya bantu na Jessica tebire gano mobisa na jira mbakonyo seni nkaire teka nsumnyo kendu sinchikoli igama predator egese no kwa na boy igo rumo chibuliri tura monere omobisa Jessica omete asembem na alero morogo batugende go kanya mangi na kurigereria igo rubulimbu nsu omwenchu muligereri no motegereri ekinge nchunga ndikatumyokaga nyora nabwo tulikira ujumbe kusoto boli swali yagogali sena by studio 0741583878 yani 0741583878 kero twakire simi mwenchu muligereri nabo kubuliri swali kusoto likire comment ukwana Jessica no mwabisaga iga na ande kena bitgambo linga gi nkoliorensu onye gokolie nsu atu akere simi yani muntu ndebwenzi byukolie nsu onye tulikolie nsu kwanjete nsu tu akere uratabika giga tiyege koro neli therapy eli atebe kurukunga enkonye neli yukura ali abande balete nyiri chikuru bikaka. All right. Ona Jessica, ngaki umuntu akokora anyole by the way ngaki akira kumuntu akantukuchaki eliwe rekuru gose bond endani gosedi wera ngaki akuligire atra set location ngika okonzira otara set location yendani okwenshwanga a place eyo nere gentle slope ekine gigenteke nasinge nchibuna bosai tobwate embure nyinge naboko abari no bakonyora sara onye kwabegeta se slope irembe because imego keri bunego chegocha sombe chinswe chiga chigende especially muna chinsu chikuru kuchingonya inchanchite flowing water sana bono muna chanchite flowing water kero chigure okwera kwa mache onye embankments chao chiendani nchiri chinkong nabo chigweta na ande ngotebi murari ndigiri tinga kera outlet eri obegete gose overflow ya mache enshwange gechungingere gari gose net obegeta somuntu uri ogosokya mache go chisco so that chinsu in case ya mache aigaba mange aikere level ye overflow in switch nchinyarago o swim go chisco bono igo igentekenene arigereringa asabe site yendani yiga slope ya yenga kiere arafu kintu kya kabere security na ateka go kutoteba alafu ekend arigereri the surrounding abantu baye insuki banchete tokonyara go tuga chinkonye onya abantu bao ntubwate beliefs by the way abantu bono buna aba jibangete chinkonye tubwate beliefs chifungeta abantu baito batariko okwegena gete bangete bono lazima okore research ya umanya ngaki abantu bane ngo chikoneri insuki banchete nege koro
nenkonye so that kwamanya gocha before chake omanya ngane ebikonye chinkonye ngochikobeka osene bikoronko. Alright. Bono andake umulemi narero uchakire kulima tukolere ngoro yamangana yugo control manage water quality o machi aliyama yigabu atobo chenu buyana bayigore na afya sensweli. Nkia wentokora. Aya, ombi yamano muralia. Kero taite go ensure nga quality ya machi ase chinsu chito na mayari. Yoro chinsu na machi no whatever. Chinsu na ege ntege tangani abantu baita abarimi baito bagochaka ebagocha batu aretama. O bwate ndani enkeiga arafu wata beke chinsu chinyinge. With the time chinsu echi muna chikonya korusobo chafu uri bogo chafu amache. Gege ntege tangani kerote tikorenda amache ago to base kobeka chinsu chinyinge chietani tekerengo. Ntubuna abataalamu etogo advice yomoremi ase 1 square meter abeke chinsu inye, chinsu isato ose inye. Ase 1 square meter. Igobano kobwate ndani yao ya 300 square meter ine standard pond ito ntubuna abataalamu okobeka chinsu eribweyemo. Bono kerote tikorenda amache ensure that we stock the right number ye chinsu. Egento gyakabere chinsu na chira chyo chitagete amache aye asichimenyete lazima chitwara amache ari fertilized abekiro obwoyo. Keratu abekira chinsu amache asendani totarabeka chinsu ngobeka tore obwoyo. Ngobeka tore obwoyo bwoe chiombe obwomo kobeka eguni kwamanya ko beka samache ime obwoyo with also wechingoko with the time uboko nyara korusi nutrients alafu bwatani amacha yaiga aba bonyansi aba green amacha yaiga keratani green na bwata importance ase chinsu echiga egentege tangani ngotangare chinyoni chiriko rugoro nchirora chinsu echi direct gochase amachaya. Oh yes. Bono tuanyoro kabu problem ya predation. Alafu na kera amacha igare green ebimerimbiro robiko rukunga zooplanktons na phytoplanktons bikomera natural sa amachaya. Bono bune wedere iga moralia ndoru gwa advice abantu beto bechinsu baragera chinsu cheito. Oh yes. Asenge njo chinsu cheito kero chobokendo bore chi hormone chiabo nchiri active. Bono igo kero ko chienda agera oko west endagera. Bona kyokera to fertilize amacha ya iga. Igonga kiyimbura insuju wentukoragera gwomo. Insuju koragera ogo chafu amacha. Oh yes. Yeah. Bona ni issue ya amacha ngo kwandaga korenda amacha. Igo bono yoro ndigerete muri muito bwechinsu ngo koimizanga kero bokendo bore osembere twete bune iga to basikoragera chinsu asengencho endagera eri chikori njiriko yara ko utilize echigo sari amacha. Alafu gento kende korenda amacha orende ngamego koterigo swase ndani erime because kero twanyorire megoko amaroba na bintu binde byasera se endani ito ebigo chafu amacha. Na andengo ntake ko tebyo muremi ondigere tusontegere tenga ngakiora amanya ngamacha wa chafukire asenye ne issue ya amacha to kwana nera asenye nchi barimi baito batabwati enough testing kits eto gotume koko boko kwao okoboko koko beka amacha ime koko nyoranga koboko kwao turiko nyara gokorora guchia sa amacha ime omuremi ontegerete omanya ngamacha wa chafukire ochenchi amacha yega na amacha turiko nyarusi onsirimo okonyabeka gagoso ayande gagosoka. Yes. Yeah. Wanchumuli libono masemo bali mutu bwete sumutano Facebook chapangega kigima mugari tulikira ujumbe Getembe FM 102.7 live na Getembe TV asensoma ya Facebook na bugutu sangana intu asensoma yende ekerengelika na bugutu likira ujumbe keroda omwabisaga igabu bolemi bubo tugibo chinsu Jessica Umete na rukunye kusangana intu nyorenga waisani bakurunga Biovision na Africa Trust kubwete na Biovision Foundation nomurobulira sembe okurunga kilimo hai yamasema sena by studio 0741583878 ratabinga inga YouTube atekuru obona morogoba na ndabangana yubo tukubwe chinsuke runya igwete nugwetenga ubwa nsuburo ensuba hedinga ki ayensu nkoliolensu onye ukuli ensunga kigwete nswe akwera obuli mbwe chinsuno buyaburuche tutabikende ngukuyiguleka nabukubulira swali otu akresimi omupongeso mwobisoyo igabu bolemi gusando se suru tukwanere kutase radio kerondo chikalisi mchaso rikocha mulemi ando nsumu gusi by diboni ngaba gusika ngo mwakirisi mwensi pi asi nchubono bwa nsoba nene ngagusika igani toko gete tubwate aba manyuna abayiga bago tumanya mangana mayensu na nsuma etena fingia ekero kuli ensuna gotenga Jessica mesete gaiga igori yensu 0741583878 nero enamba nabugwa kijura se screen na gusutu akirenga 0741583878 nga jole tukwanerengo tukwani ngobono morogo bayiga urakwani omo bisoyiga okoleta bosembi bwa sabono omo bise Jessica. Yeah.
ine umuntu guchaka guso umuti gw'ekinso mbintu kibiga ebintu mbire andake kirutukura liri mangana bira asinini igoro ya chindagira chisinsu chiri chiwente kuragira chisinsu chiri chiga litangani ndiandaranyo chisimibiri satobono monogoba getabalo. Hello Gatembe. Hello? Yes. No, ore na magenyo yo. Oino mwabisa na ndo mwana ino gagusika iga umugirango mintoko mate gali toko turuka manere ga sembeo. Karibu sana. Mary Kay korwa mabuka. Mary Kay. Boli ngo mwabiso nga yinga kiyo bata baba. Buya ko teba ngati. Ngo teba nga buya ko tieresa. Kyo ko nyara ga koranjero go ngora tuka. Tiganda ko bolingo, nkoli orensu. Insu kibwanchete. Ombuta. Ege korogo ombuta. Nane korogo. Ebiga kalende nkoliole mbiamo na Mary Kay asante sana 0741583878 totabinga anya kokolie nsuko yura magana ya kakia kera chisi kambia mona aleta magana mayobo semyo buya yuro tugu echi nsomo tegerali obo semyo tanyora ndonsi atulu wakanira yani mbosa kegima aiga access kuru SS studio na besi 0741583878 kora tabanga insu kichukuli ai ebikuru bakoleta nyumba nebigaka no mbuta unadeba na andonye kugutuka chinsu liswali yako ndiri watu kete insu jikakuluka alwese liwera ime nkikwaro eme chando neri liga tukwaneri ngo semo ekatunya kusangamo najo ulika ujumbe na butulikira sema sena be studio kuse utukwaneri asensomeli ya Facebook tabuli chikajire turakura tebinga mangana ye ndagire nsu ekoli kero moralia chinsu nchibwate ndagira tofauti depending ne age yabo bono kero chinsu chinke tokoroka finga abana bali be chinsu etoko chaka nobosi bokoro kumash twachia pakange metinyibere nenusu kero chinsu igoli tanga ni nobosi obosi ko nganchirole ndara kwa no yomuka bweka sawa Gatembe fema low. Hello. Oh. Wairire biya kwani Jesu kama wabisabumbo obwo miwe chinsu. Mbiyande kabisa. Na kiogoro kwa. Usenga kunyambeki. Nyambeki ga yowaga goro. Twatire mama ine twatire. Eduka yo bomo ya Uhuru Superstores Limited. Nero eduka cholide. Irukuwa tukachirangitse Crown Paints. Eyuere a company